baru nih. Baju lu kayak jablay, orang ini pink. Ya kan? Tahu aja. Kiboy ini. Gua makan gua, bego gua sakit. Sekali gapok, 50.000. Gua gaplok, gua kalau rumah sakit iya gua. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Take control. Bang, bang, berhenti bang. Nggak ada apa-apaan bang, gombrang-gambreng di kampung juragan saya bang. Kalau kemarin beri salam. Bang, bagaimana saya mau beri salam? Saya baru sampai sama Bang Putra Marong Temoro Bangannya abang udah nyerocos aja mulutnya kayak petasan. Sebelumnya saya pengen ucapin dulu nih Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tuh baru tandanya orang Islam. Bang, burung dare di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Ini rombongan Bang Guntur baru pakai sampai. Tukang jamu yang gede kencang. Wan kedodok di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong Bang bukain pintu. Lu kira gua pembantu, lu mau bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu nih ngikutin tradisi. Gua kalau mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana lewat kampung juragan gua bang, kudu permisi. Waduh, jadi kudu permisi Bang kalau Bang Guntur ame rombongannya datang kemari. Iya. Waduh, Bang makan sekuteng di pasar Jumat. Terus? Mampir dulu ke Keramat Jati. Artinya? Saya datang ke Bang Guntur dari Petamburan dengan segala hormat. Mohon sekiranya Abang terima dengan senang hati. Bisa jadi maksud tujuan abang mau diterima dengan senang hati. Lah sekira kurang lebihnya begitu. Bang makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semua tahunya. Kalau abang udah niat hajat kemari, saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Oh jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Guntur sama orang tua sama rombongannya datang kemari? Mau ngapain kemarin cuci piring? Waduh, emang abang kagak dibilangin sama juragan abang? Abang kagak dikasih Coba tahu. lu tanya dulu Bang, asal abang tahu ada siang, ada malam, ada bulan udah pasti tentunya ada matahari. Terus? Kalau bukan lantaran nih salsa yang cantik di dalam, nggak bakalan di Bang Guntur yang udah datang saya bawa kemari. Buset, lantaran siapa? Lantaran neng salsa di dalam. Lantaran siapa? Lantaran Neng Salsa. Neng Salsa. Iya. Neng Salsa tuh punya orang tua. Siapa orang tua? Sakit, Bel. Hah? Orang tua. Buset. Lu Tanyain kenceng orang banget. tuanya siapa? Bang Guntur, Bang Guntur datang kemari lantaran Neng Salsa nama bapaknya siapa? Bukannya apa-apa. Ntar kalau salah masuk gimana urusannya? Apa kita belok kawin sama janda sebelah mau nggak? Wah, jangan. Gimana? Nama bapaknya siapa? Takut salah masuk. Pak Samsuri. Hah? Bapak Samsuri. Lo gak kencengan, ntar malam mau naik. Siapa? Bapak Samsuri. Nah, kakinya ngegrek-grek. Aja enggak. Gak usah lu bau kikir. Bang, kagak salah Bang Guntur datang kemari, tapi saya rusak dan kuncinya. Kagak salah Bang Guntur datang kemari, tapi saya perempuan udah ada yang punya. Balik lu. Waduh, gimana nih Bang Eh, Guntur yang urusannya? punya. Yang punya gua. Waduh. Udah dia. Bang. Gimana Bang Guntur? Katanya itu Neng Salsa udah yang punya. Lanjutin. Lanjutin ya kan? Terusin. Terusin. Buset, apa yang mau kawin gua langsung terusin. Gimana urusannya? Terusin nih, Bang. Tanggung jawab amplopnya tambahin. Waduh. Iya, Aja, Bang. Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Terus? Biar kata mati gua bakal bekalang tanah, setapak kaget nanti nih gua bakal Buset, mundur. keras lu. Oh, gua bakal gua dibayar, bego. Jangan ngomong-ngomong, PA. Bang, tar dulu masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buang palang pintu belum ngizinin abang masuk, belum abang turutin persyaratannya. Waduh, kalau pengen dapetin perempuan sini, Neng Sasa, katanya gua udah ada syaratnya Ya nih, Bang kudu. Guntur. Terusin. Bang, dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu das airnya. Terus? Kalau emang abang pengen begitu mau coba sebutin apa syaratnya? Bang, anak kodok di atas batu bilangin nelor tinggal satu. Kalau abang Bang Guntur mau dipungut menantu mesti bongkar gue punya palang pintu. Waduh, kudu bongkar palang pintu katanya Bang Guntur. Lah kudu. Wah, kudu bisa main pukul. Bang, yang namanya orang perkampuran selangkah dua langkah udah pasti punya mainan. Ada yang bisa main pukul. Ya elah, main pukul dia asal abang tahu Bang Guntur. 10 tahun main pukul. Ada yang main silat. Pukul beduk. Elah parah bener. Waduh, Bang, jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta Bang Guntur yang gigitin. Terus Kalau emang abang pengennya begitu sampai mana bakal dijadiin. Tadi lu bilang apa? Udah ada yang punya. Iya. Jeruk tuh kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Guntur yang ngajiin. Terus? Biar kata tuh yang satu orang punya, nih Bang Guntur bersikeras bakal jadiin. Minggir. Buset, apa lu bilang? Ngoceh aja ke burung kutilang. Eh, Bang Guntur bisa lo bawa balik ke rumah. Eh, tapi batang leher gua kejar hilang. Waduh, galak banget deh. Galak banget lu. Galak gua dibayar, PA. Ngomong. Ngomong-ngomong. Bagaimana apa tadi lu bilang tadi? Bang tung tung alang-alang rumah gedong di pinggir jalan. Terus? Biar kata tangan gue buntung, pala gue hilang. Eh, nih Bang Guntur kudu duduk di persalinan. Pelaminan gua gampar lu sialan. Pelaminan maksudnya. Pelaminan. Bang, gua udah lumping dari Tangerang aja ke Dipin Mati cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang hadapin jago sini dulu satu persatu. Wah. Mana gua mau lihat. Oke, cemong media bang, jangan cepat jangan abang matiin. Terus? Ngomong emang gampang, cepet abang buktiin. Kasih ngapain dia? Mandangin dia lu, Mandangin siapa? Mandangin tuh perempuan. Ah, perempuan aja. Lagi enak-enak. Apaan lu bilang tadi apaan? Mandang perempuan. Eh, perempuan juga ogah matiin lu. Eh, gua mau nanya sama lo, lu dari tadi gerak-gerewekan aja lu. Gua mau tanya sama lo, yang mau nikah siapa? Gua tangkis. Habis, Gua tangkis. habis. Sakit. Tadi lu. Gua sekali nyakitin. Bener sih. Pakbok, pakbok, gua diemin yan. Pakbok, pakbok. Siapa main palang pintu bagus banget, gila lu. Tadi lu gerak-gerewekan aja lu. Ya terus mau gimana? Yang mau nikah siapa? Bang Guntur. Yang mau nyeblak malam? Bang Guntur. Bang Guntur lawan gue. Waduh. Weh, kagak bisa begitu lu. Lu kagak dibayar sama Bang Guntur. PA. Ya udah coba lu. Hah? Coba Jadi gua gue pengen tunjukin palang pintu. Ya, gua pengen Bang, tahu. lu tahu dalamnya rawe, lu kudu tahu kali semanan. Bang, lu kalau mau pengen tahu gue jawab, gue buka dikit permainan. Musik. Coba lihat. Buset lo. Benar. Anak baru lu ya. Ya kan? Tadi Bang Guntur enak banget. Buset. Piringnya pakai salat, masa gue kata monyet lu. Orang bener dong, musiknya kenceng. Yang pancing. Ganti. Apa? Apaan tuh? Biar. Kayak gimana? Yang gitu. Itu mah orang kedua. Ayo, ya kesal gua habisnya. Dari tadi. Cukup, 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 cukup. Gua udah nggak ngapa nih. Bentar mau lama bayarannya sama kok gocap dari dulu. Iya. Eh belum tahu nih Bang, ya gitu dong Bang. Nih lo kenal Bang Igor, sayur kelor enak dimakan. Dengerin. Apa lagi tambah ikan peda. Cakep. Pelor kagak mempan kecuali kalau digoda janda. Waduh. Oh, lo gitu. Bukan main ini. Ya bang begitu Oh lo. jadi abang palang dadanya? Palang pintu tuh gua gamparin sama gua lu. Eh abang mau palang dada, mau palang pintu, palang kereta, ayo patah-patahin. Maksud lu? Kalau mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Musrik. Musik. Oh udah ganti. Buat pakai air lu. Kalau banyak nonton di sini. Apaan? Palang pintu gentar. Iya. Promosi aja lu. Buruan. Hah? Bang Guntur mau masuk. Enak aja Masuk. masuk. Maju. Palangin. Hah? Palang apaan? Palang pintu katanya. Palang merah. Jadi lu lawannya? Lah iya emang gua. Eh bang, asal abang tahu abang. Maksud lu? Dulu rawa tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingan. Bang, kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Cacingan bales. Lu cacingan ketawa-tawa aja. Bang, emang dulu benar tempatnya angker sekarang dari tempat pemancingan. Pemancingannya ada di Kali Pasir. Biar kata badan gue kurus kayak cacingan. Nih, tadi tuh Chelsea badan ngasir. Waduh, yang mana Pak? Maaf Pak. Lu kagak ada nunduk, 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 digeli. Goblok kayak beneran ya kan. Eh di sini gonggo, di sana gonggo, gonggo hitam, jangan abang matiin. Maksud lo? Abang jago, saya lebih jago, mendingan kita berantem buat ngebuktiin. Bang, jalan-jalan ke Sawangan, lubang lindung ayo pancingin. Gua kalau punya batu dan sembarangan, lubang lindung lu hidung lu gua kencingin. Waduh, punya lama. batu tenang aja kalau ngomong lu. Bang, ini hari-hari Sabtu banyak Maksud lo? orang cari hiburan. Coba-coba rombongan air diganggu, ntar muka lu gue bebesin dari comberan. Buset ya, gua. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati. Ini hari abang masih banyak cerita, kita buktiin bang, siapa yang bakal Jangan banyak-banyak, sah! Hah. Galak amat lu. Mentang-mentang lu manajer. Pembayaran udah dia ya. Bukan, yang ada gue dipotong nih baju baru nih. Baju lu kayak jablay, warna ini yang pink. Ya kan? Tahu aja. Gitu ini. Gua kapan gua bego lu sakit. Ucapan Sekali gapok 50.000. Gua gaplok, gua kalau rumah sakit iya gue. Bocap kagak iya masuk. Pelan aja, Bang. Pelan lah. Oh, pelan Pelotin aja. lu lama-lama lu. Ntar yang kiri kita tabok keluar duit lagi nih. Ini udah bengkak nih gue bego kanan. Sumpah demi Allah udah Jadi bengkak. pelan aja nih. Lalu rumah sakit bego. Het, het, het. Nih, pelan kan. Tuh. Mana ya keluar? Nah, dari kemarin gue tabokin mulu. Bukan gitu, Gol. Gue kemarin masuk gue duit 200.000 nih. Iya. Lu bayar gue cuma gocap. Nombok gue. Gila lu. Rumah sakit. Apaan tuh? Buat, buat. Mana lo? Buat, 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 buat. Mataku, mataku, mataku nih. Aduh, aduh. Turunin, turunin, turunin. Nah, ini nyolotin gue lama-lama gue kasih sumpah lo. Eh, Buat. apaan aja? Baru bau bego. Dia habis makan lontong lu cuci tangan. Tungan. Jangan tawa-tawan aja lu. Tawa aja lu. Gue nontonin lu doang, tenang aja. Mata gua kecolok. Gue mah bagian nungguin saweran, tenang aja. Oh, Oh, belum. oke, bagus tuh. Galak juga nih, Bang. Lu. Nangis lu cing anak orang. Nih golok dari Camas batang perak sebatang emas. Oh, begitu. Ini hari lu gue bikin hati gue panas, gue lor lu kayak kena nanas. Waduh, galak bener, Bang. Pegangan. Pegangin. Ya, sama aja goblok. Wush, wush, tekbal, tekbal. Oh, terbalik. Ya siapa juga mau gocap bego dibayar darah. Enak aja. Ambil, ambil, ambil. Ah, bagus ini. Dia ketakutan di sini. Korban kemarin baju sobek. Ganti kagak. Pergi mana, Bang? Masih ada gua. Lah, lu. Antum jadi blok lagi jadi. Ya ilah. Nah, Pegang, Bang. Minggir. Lah kagak ada nanti juga minggir. Udah. Bang, rambut panjang jangan dikepang. Ambil pita dalam laci. Mendingan tuh Bang Guntur lo bawa balik pulang daripada tar malam gua kawinin sama banci. Waduh, dikawin sama banci katanya, Bang. Bener. Bagaimana, Bang Guntur? Ladenin terus. Terus, nah terus, tar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Terus Jauh gua tembak, dekat gua potong. Niari bangke lu geletak, biar anak hadrong pada digotong. Alhamdulillah, rabbil alamin digotong. Bang pisau belati bersarung tali asal pelan-pelan jangan sampai gompal. Nih hari gua kagak ngerti resepsi pernikahan pasti kudu batal balik. Waduh, batal-batal emang siapa aja lo? Gua centengnya. Wah, lu centengnya. Mau dibayar, PA. Iya, iyalah. Ular sawah, ular bedudak, jalannya juga tanah licin. Terus? Ini hari lu ngajak bergebrak berapa jurus gua ladenin? Buset, galak juga lu. Buset, kuli gede banget. Bisa berapa PPS lu? Nah, alhamdulillah wa syukurillah. Lu dari mana? Dari lagi lah. Dari sini. Pegang. Ini nama kamu. Lah, curang udah. Ayo. Ya terserah buka. Lah apa yang dibuka? Iyalah buka lu kembangan lu. Buka nih. Buka. Ya begitu doang. Ya gitu doang. Something nih, Mak. Ayo, apa lu? Pada senyap. Suara ya main berduaan bisa gitu keluarga. Bang, ayo. Maju, Bang. Ayo. Wes. Kurang. Eh, Awas mau lu. Ayo. Nah, ya. Ternyata dia lagi. Nah, jangan ping ping. Lato-lato gua mau digorot. PA. Iqbal goblok goblok. Ya kenapa? Gak ada urusan, lunjak. Gimana ya? Tahan dulu bang, nyelawat pakai baju hitam pulangnya mampir pondok Ranji. Maksudnya? Gue gak pengen dengar Bang Guntur bisa berantem, gue pengen dengar dia bisa ngaji. Oh, jadi kudu bisa ngaji, Bang? Bisa. Jangan tanya, Bang. Petamburan markasnya FPI gak bisa ngaji, lu ngadu kayak dia aja. Ini asal abang tahu Bang Guntur 10 tahun di pesantren. Ada yang ngaji. Kagak dikunciin. Bacok masih ada. Bang, paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain? Terus, Jangan kata cuma lagu sike, ngaji semalaman suntuk deh. Coba Bang saya. Guntur yang jadiin. Coba lu. Angin. Warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ولو كانت الصفا صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين علما ورفقا اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bagaimana, Bang? Soal dunia udah diliatin, soal akhirat udah dibuktiin. Apa yang masih ada syarat lain lagi, Bang? Bang cukup dah bang, cukup bang. Saya cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga. Mangga satu tolong bikin. Bangga bukan sembarang bangga, malah yang begini yang diharap-harapin bang. Alhamdulillah kalau begitu Bang, saya ucapin sama Bang Guntur sama orang tuanya sama rombongannya, saya ucapin dulu Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. ما